Má Nuad, le Torlach mac an mí. Imi ge machan canál riage, go condé kildaran na mó. Hor heisláán más an tíre, agus feici tú teach os de chóir. Teach mór mar a bheith coláiste. Coláiste olscoile is fír. Is an isise mes gael tá sé ráite nach ninin sé dochar sa tír. Is breir am sa dolig spestóracht, I measc na bheithí is na graun, an landóh ag conna go glórach, is na préchán á gothú féin ann. Seo coláiste a chur fáilte rámsa, coláiste I bhí mar bacháir, cosóile sin Oxbridge is asana, agus teithníonn sé domsa go fáil. Ach ní raibh sé gan dochar I gcónaí, is ní raibh maithas uaig go bháin. Nuair a bhí éire briste gan dóchas, is gan sír se fós ar fáil. Mar is álaí go leis an sasanach an áit, a tharraigh sé faoi chias, don chléir le na méle blaste, le go mbeadh siad ciún agus dílis. Magrálat go deo Mr. Pugin, is de stíl nua ghotach gach áit. Mar de chrochaigh tú scolann seo dúine rinne sasanich díing ar fad. Mar má sasanach an crís an duine, beag sé dílis go búin don gráin. Dúirt Virgil, is agal am danar, fiú siad ag bre brontan is snó.